So we're currently here waiting as the program will start at around 1 o'clock to the opening. And the event probably will be 1:30 to 2:30. So from 1:30 to 2:30 we will be awarding the winner of logo making contest, awarding the winner of hymn making contest. Northern Negros Natural Park awarding ceremony today. A word of regarding the most holy presence of God. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Dear God, thank you for this opportunity to share this love and hymn making contest. Saludo, Municipal, and welcome to the DNR Pedro Orquesta. Posisya ulang dan bilang katoran ng bulan. Hindi na matamat po kung 12 fruits. Hindi ko kahon naman sa akin sa katoran fruits. Anyway, life must go on and we have to award finally the winners of our contest. Especially we are packaging it for the as a UNESCO heritage. One lasting global in the packaging of Northern Negros Natural Park. That is why we need concurrence from the Protected Area Management Board. Services Division, Rosario Rosata, Dr. Numan. Our Chief from the Technical Services Division, Miss Catherine C. Badasa. I'm sorry. Good afternoon, ma'am. Our Chief for the Planning Section, Ma'am Cora Gonzalez. Our SDMs and NNP Coordinator, Ma'am Maria Gina Consolacion Heragayan. And of course, our Public Information Officer, Ma'am Maria Teresa Piadogo. For our logo making contest, and of course, ang gamito ng logo. We would like to request lang our Pedro, Mr. Engineer, Johan Nathaniel Heragayan, for the hymn making contest. So, sa hymn making contest. So again, our Ikaw sa Gihapon entry, composers by Miss Hannah Axel Macy Adrina, Mr. Ramon Hapuzan Alisan Jr., Miss Janet Biel Lex Conserman Adrina, and Alexander Gazol Adrina. We would like to request your presence here sa center. Congratulations! So, for the hymn contest, and the winner, tumataginting ng 20,000 pesos. Thank you again so much, sir. So, wait. So, may apat na tatlo. From Sagay City, a gift of nature, a precious art. Unfortunately, wala na sila. Activities kag sa mga programs at projects sa Northern Negros Natural Park ara gihapon kag hindi maglubat. So thank you gid ka malayo masidlangan paagdaap pagkari sa ulugon himaya ko sa pinili katawan nagabutlak na ang adlaw sinadya sa pagamba lulupot yung pagtrompeta mamatan ko kahamtong nagahinugya lantawa ba lang dawan mo kapagpadalayaw kurtitiing na isla huwag parehas kay pinili ka para sa isa at isa siling sang labing mataas bayawan ko ang imaya mo tuog kinatindugan sa ngapon tihil umalayo nga sidlangan paagda akong pagkari sa
Sa ulukon, himaya ko sa piniling katauhan. Nagabutak na ang adlaw, sinadya sa pagamba. Tuluod yung pagtrompeta, o ikaw sa gihapon pagatipigan. Balaan nga, bukit kagardin, sang masadyang nga katawan. Daw anugid ka taho, anugid ka magkadalayaw. Tuntog mo ang gapos sa duta nga inoy-inoy. Tuburan nga maribis, lugos ni mo nga matangis. Umalayok nga sitlangan, paagda akong pagkari. Sa ulukon, himaya ko sa pinili katauhan. Nagkabutak na ang adlaw, sinadya sa pagamba. Tuluod yung pagtrompeta, o ikaw sa gihapon pasilunggan. Imo masubat sa pabalaan ka mo ikaw sa wagahan. Kasadya bulong sa kakita, mabuhi ka. Hardin sa mga halin, why na mas kung taon ba? Mga pukatod kabukiran, gabantay, bilang iskanan, nagpun sa matutong mong mga tatauhan. Amiga sinadya sa iyong mga tulog, O ikaw sa gihapon pasilunggan. Hardin sa mga hardin, padayon ka sa gihapon. Kasadya